kaisa joining program, Greater Tipraland ni awareness program no twi kaisa je panda. Mo panda ni borom gwnang Sobhanitri Pal. Tai tini oro phai manjak chini ADC haphangni Deputy CM, borom gwnang Sir Animesh Debbarma, chini senior most hakong hokang khainai, hokang bagwi bo khainai, tinta seat bo chukti khainai, sat bagwi bo saknama laki mannai. Chini da koto, maja maja ang kunu hingkha tini bo kokoi. Borom gwnang Ananto Debbarma. Tei o achukjak ani no bondhu, mo amchaini belai kheno jonopriyo neta, Sir Suhel Debbarma, EM Sports and Youth, borom gwnangjwk TWF ni Working President Swapna Debbarma, YTF ni Working President Rosmit Debbarma, tei oro joto chini Central YTF, TWF, chini Tipra Motha, tei Block Committee ni, tei joto okra chakra, tei chini joto tini ni chini mo panda phai manjaknai rokno hambai rw. Tini chini thani belai kheno jora tong, 7ta ni somoyono, orthat 10 ba 15 minute ni age no Rajbari sogwi age chini khobor tong. Norok joto saimano agi raja ni hukum, lora sora wngkha bipod wng hai se. Khasi ba sora wngkha tong. Belai kheno hambai, ang sana naimani kono se. Sadhinota yok sama mamani Bharat, Ingres rok yani. Tai tini 7 tarik, tai 8 din ni pore no 76 bosor wngnai. Omo hai khlaiwi chwngbo Bharat bai ontorbhukto wngmani 1949 15 October. Omo hai kheno chwngbo prai 73 bosor thangnai. Tamo kok khe mosi. Vote thangkha, vote phaikha. By the people, for the people. Public bai swnamjago MLA, public ni bagwi MLA, MDC ba chini jonogon. Tini aswk bisi kolokma, jodi 1951 salni TTF, TTC ni simi je vote wngwi, chini borok je vote ri phaimani, aswk bisi kolokma vote rimani pore, bui khe ba twrwk twrwk rotom sao, chwng khe ba twrwk twrwk hoi sao. Buini bwsa khe ba twrwk twrwk bangwi thangkha, chwng khe ba twrwk twrwk komi thangkha. Bwswk difference. Ei je pherlaimani, pherlaimang, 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 ses porjonto 1967 salo Ganamukti Porishod borok nijini bukhuk twi no saka, nok bisingni nok bwsa gunda Ganamukti Porishod no bajrwi ekdom srai srai kungthai bara rok simi no kaisa ancholik dol khaisi. TUJS khailai, TUJS khailai prai tini 56 bosorni pore tamoni bagwi tini tei kaisa chwng oro Tipra Motha, Motha jotono oro, oroni dengsa, oroni soksa, oroni kongsa, oroni kokni khaino tini Motha. Saboni netritwe? Bubagrani netritwe. Bubagrani twiphang bai chwngno je jora khai rijak kha, mo jora wngkha belaino gana. Tamni bagwi tini Greater Tipraland nang? Greater Tipraland nangyawi tini o tamni mano tomsa sikarijwk, tokma sikarijwk, Patal Kanya samani hai Greater Unity simi sailai, unnoyon, unnoyon ni chiri kok tongma thamle. 25 bosor, 35 bosor. 35 bosor nini borok sason khlai, nini borok mukhyamantri 5 bosor khlaikha. Chwng tamo mankha? Chwng tamo mankha? 30 bosor Congress sason khlaikha, chwng tamo mankha? TUJS Congress 5 bosor tamo mankha? Tini 4.5 bosor je borok dophano hamjaknani sal, tini sorkaro tongo, tini tamo mankha? Tini chwng manliya. Boni bagwi no chwng tini lamani bagwi bo Khowaio thana nangnai. Current ni bagwi bo Khowaio thana nangnai. Rega ni kamni bagwi bo Khowaio thana nangnai. Bank ni rang tisana bagwi bo Khowaio thana nangnai. O nangnai, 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 nangnai. Tai bwswk tongsinai hwnwi no tini oro alada khlai rajyo sanani bagwi mano. Tini jodi Greater Tipraland chini yago phainai, ekta se matro sorto wngkha thansa mannai. Nwng ang thansa wngkha hwnkhe Greater Tipraland lerya. Nwng ang tini dol swkangnani bagwi je borok tabuk bo Tipraland ni bagwi bini kunu kwrwi kha. Bekreng phan se paidi paidi wngkha. 23 tarikh o se kaisa Delhi thangwi Prashanto song, bono to General Secretary kha, General ni se teibo kotor bari sidi. Tai bumung khaliya, tai bumung perliya. A mai bwswk jesebang chong sidi, abo tai bumung perliya. A jaga jaga tongkha, bo duku bo. A borok se tamo hai hai dalalgiri khai tongo. Nini ani thani tabuk BJP rok phaio. Chwng TTC se rinai. Tamo TTC rinai hinkhai nwng bai riman le? Nwng tamo rimaya ba? Tabuk nwng je 2018 o sorkar phaikha. 299 ta, 299 ta boni istaharo chwngno rinani kok sajak. Koi? Ghore ghore rojgar, 340 taka rega, Saptam Beton Commission, 2000 bura buri bata, chit fund kiphilnani, o buri rokno tai mata porinani, phone kotor kotor rinani, amtwi khe samang, samang, samang. Tini nini Biplab Deb sable agami 2022 sale ADC elakay ektiও bridge soling থাকবে না, মাটির রাস্তা থাকবে না, সবটাই আমি বিপ্লব দেব বলছি, মুখ্যমন্ত্রী বলছি, সব রাস্তা পাকা হবে। হবে তো হবে, হবে না, e bose kobe ni thangkha le? Bose kwmai thangkha le tabuk? Nwng je sao, সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, প্রত্যেক পরিবারকে আমরা 5 কেজি মাগনা চাল দিচ্ছি। Saiman, tini 2014 o jokhon Bharatiya Janata Party khomota phaio, tamo kok tongmani bosoro 1 koti khai chakri nai. Chini Tripura o sorkar jokhon phaio, borok sao bosoro 50,000 nai. Manwi ni dam bari nai, 14 ni simi 22 jora no hisab khaidi. 2014 o 56 taka petrol, tabuk 110 taka. 2014 o diesel ni dam 46 taka, tabuk 98 taka. 2000 tamni bono 14 o 13 taka kerosene, tabuk thangsokha 160 taka. 2014 o undini chamani thok 80 taka, tabuk 210 taka. 2014 o Tripura o matro 5 lokho bekar, tabuk wngkha 8 lokho bekar. Ke borok poriborton khaikha. Tamo poriborton wngkha? Boni bagwi chini ha, chini sason, boni bagwi Greater Tipraland khainai, chwngbo o Mizoram, o Nagaland, o Manipur, o Meghalaya rok hai sadin khaiwi tini budget khainani muchungo. Honorable Deputy CM, Honorable EM tongo. Chwng bwswk budget rohor rajyo no? 5,00,500, 48 koti. Chwngno taklai bwswk ri chini Deputy CM saheb no. Tripura ni budget bwswk 26,600 koti. 26,600 koti ni bisingo chwngno matro 600 koti riwi, tai baki 26,000 tong ya. 26,600 koti bai income khe. Aboni tolai phano, o rang komno phano, jonogonno boni chahidano puron khainani bagwi twrwk twrwk samung sai khlai tongo. Somoi mananai takhuk. Chwngno somoi ridi. Chini ganao tabuk jora kaham phai tongo. O jorao neta sebaini kok ya. Tini to BJP IPFT khe jonopriyo sorkar ko. BJP IPFT jonopriyo sorkar wngkha. ADC election ni bagwi High Court ni order ma, order bai se tini chwng oro EM, CM member tongle. Tamo khairikya. Tini jonopriyo sorkar jodi tongkha khai, nini Khowai ni Nogor Panchayat Purosabha ni election khaimano, ani ADC bai nwng kan khairikya. ADC o village committee election ni bagwi bwswk jorti khobin tong saikha Tiprasa amchai ADC elaka. Boni bagwi chwng High Court o case khaikha Tipra Motha. High Court order rikha. Tini High Court order bai tini sapung hopung samung ma tang tong tongo. Tini hai phano, hai phano BJP nai tongo. Na, village committee election khaikhe jidi borok aboni age da ek songe, ek songe aboni age no Bidhan Sabha election khainani bagwi borok Rajya Sarkar Election Commission of India no borok abo chithi rwkha. Tamni bagwi kiro. Bai bahini wngna kha. Somotolo to twrwk twrwk Congress bari tongo, CPM bari tongo, bari tongo. Chwng jokhon TUJS khayo, IPFT, INPT khayo, koita seat no chwng rwlai kha? 18ta, 16ta, kono somoi atta, noita khlai manle. Takhurok, sobcheye uanama singcha kha, taklaini mo 2023 ni nirbachon bwskango batainani bagwi 44 ta Bidhan Sabha kendro bubagra observer choli kha, omo wngkha observer party. Yakarya, yakarya chwng Risomuk ni simi chengwi Panisagar jora 44 ta, chwng kaisa chini purita, puriya 44. Mo 44 ta seat no joy porajoy khai chwng jodi no 35 ta mani khe tamo, tamo osubida tong? Mani mano, aboni gothona to nok sai mano. Tamo jeba thansa wngkha, 1978 salo Horinath Debbarma bai Nilitra Kumari ang general seat o chini phube muti kama. Omo hai khe miracle gothona nai. Omo hai khe itihas rochona nai, boni bagwino Bubagra sao, no compromise. Chwng Greater Tipraland se nango, chwng thansa wngdi, thansa wngkha khai, chwng chini Greater Tipraland no mannai. Helicopter bai je phaiwi ma twlangnai. Sixth Schedule rinani bagwi Indira Gandhi helicopter bai Samacharan Tripura, Horinath, Nagendra Jurao songno twlangwi mano hwnkhe. Nini bubagrani company rokno nakrangkai multi bui khungsa twlangwi Tipraland, Greater Tipraland, Delhi o no ghosona khainani a khomota chwng thansa khe chwng khlai mano tabuk. Boni bagwi jotono kaisa chini jora kom, nono hambai rwi ani kisa oro kok samani borom paikha, choba ayuk lokthong, Greater Tipraland dakti manthong, bubagra ayuk lokthong, jotono khulumbai.